हेलो गाइस, स्टडी गाइड में आपका स्वागत है। आज का हमारा है तीसरा वीडियो साइनस इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चंस का। आइए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 32, इंसेक्ट्स बिलोंग टू द फाइलम एनालिडा, आर्थ्रोपोडा, क्रस्टेशियंस, सीलेंट्रेट। इसका आंसर क्या है? बी पार्ट, आर्थ्रोपोडा। क्वेश्चन नंबर 33, which of the following taxonomic categories which is the most inclusive is that the highest in hierarchy? Order, subspecies, क्लास, जीनस। इसका आंसर है सी पार्ट, क्लास। क्वेश्चन नंबर 34, आवर मेजर फूड्स, फाइबर्स, स्पाइसेस, फ्रूट्स एंड बेवरेज क्रॉप्स आर फ्लावरिंग प्लांट्स, जिम्नोस्पर्मस प्लांट्स, पेटिरिडोफाइट्स, ब्रेयोफाइट्स। इसका आंसर है ए पार्ट, फ्लावरिंग प्लांट्स। क्वेश्चन नंबर 35, a cell cycle consists of mitosis and meiosis, G1 the S phase and G2 prophase, metaphase, anaphase and telophase, interphase and mitosis। इसका आंसर क्या है? बी डी पार्ट, इंटरफेज एंड मीटोसिस। क्वेश्चन नंबर 36, gene is a segment of DNA or functional RNA, a segment of DNA and histone, a segment of DNA, RNA and histone, all of the above। इसका आंसर क्या है? ए पार्ट, a segment of DNA or functional RNA। क्वेश्चन नंबर 37, genes control protein synthesis but not heredity, protein synthesis and heredity, heredity but not protein synthesis, biochemical reactions of some enzymes। इसका आंसर क्या है? प्रोटीन सिंथेसिस एंड हेरिडिटी। क्वेश्चन नंबर 38, genetics in the branch of science that deals with the study of relations between plants and the environment, inheritance and variation, cell structure, thermal structures। इसका आंसर क्या है? बी पार्ट, inheritance and variation। क्वेश्चन नंबर 39, the human cell contains 44 chromosomes, 48 chromosomes, 46 chromosomes, 23 chromosomes। इसका आंसर क्या है? 46 chromosomes। Question number 40, the powerhouse of energy in the cells is Golgi bodies, mitochondria, ribosome, endoplasmic reticulum। इसका आंसर क्या है? बी पार्ट, माइटोकॉन्ड्रिया। Question number 41, the process of cell division can take place by heterosis, fusion, mitosis, none of these। इसका आंसर क्या है? mitosis। Question number 42, the process of the division of somatic cells of an organism is called mitosis, meiosis, cytokinesis, none of these। इसका आंसर क्या है? ए पार्ट, mitosis। Question number 43, a plant cell is distinguished from an animal cell by the presence of nucleus, chloroplasts, cell membrane, mitochondria। इसका आंसर क्या है? बी पार्ट, chloroplasts। Question number 44, every multicellular organism, be it a microscopic alga, a banyan tree, or a human being, starts as a single cell called an egg, sperm, nucleus, gene। इसका आंसर है ए पार्ट, egg। Question number 45, HCl is secreted by zymogen cells, peptic cells, oxyntic cells, none of these। इसका आंसर है सी पार्ट, oxyntic cells। Question number 46, in which of the following will you look for E. coli? Milk, water, human intestine, soil। इसका आंसर है सी पार्ट, human intestine। Question number 47, just as the division of cytoplasm is called cytokinesis, the division of nucleus is called heterosis, mitosis, meiosis, karyokinesis। इसका आंसर क्या है? डी पार्ट, karyokinesis। Question number 48, the basic structure of cell membranes. A part is a lipid bilayer that serves as a barrier to water-soluble molecules. B part,
differs ultrastructurally for internal and external membranes of cell. C part is best described as lipids dispersed within a protein bilayer. D part is visualized by bilaminar structure with transmission electron microscopy. इसका आंसर है A part is a lipid bilayer that serves as a barrier to water soluble molecules. Question number 49. The organelle that makes ATP is microbody, nucleus, mitochondrion, ribosome. इसका आंसर क्या है? C part mitochondrion. Question number 50. A high surface area to volume ratio in cell is important because it enables efficient transfer of waste, nutrients and gases across the cell membrane. B part prevents overproduction of cell protein due to structural limitations. C part allows many antigens on the surface for identification of self and non-self. D part provides for better structural support to cope with external physical pressure. इसका आंसर है A part enables efficient transfer of waste, nutrients and gases across the cell membrane. को साइंस की क्वेश्चन सीरीज कंटिन्यू देखनी है, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।